Partidu polítika tolu kompostu husi Fretilin, CNRT no PLP envolve violénsia verbál durante kampaña eleitorál tinan 2023. Tersa-feira semana ne'e, Fórum Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste anunsia rezultadu monitorizasaun kampaña eleisaun parlamentár tinan ne'e. Liuhusi konferénsia imprensa iha sede FONTIL Dili, Diretór Ezekutivu FONTIL, Valente da Costa esplika, partidu polítiku sira ne'ebé kaer hela ukun ho pozisaun sira iha Parlamentu Nasionál ba halo kampaña eleitorál, balun uza violénsia verbál ho maneira trata malu no hatún malu iha palku leten. Ho ida-ne'e, Fórum ONG Timor-Leste kontinua observa no hato'o kona-ba situasaun ne'ebé ke la'o iha terrenu. Ne'ebé ami kontinua husu ba partidu polítiku sira ne'ebé ke kaer hela ukun no opozisaun sira iha Parlamentu Nasionál ba halo kampaña eleitorál labele uza patrimóniu Estadu hodi ba halo kampaña. Husu mós ba líder partidu polítiku sira, kuandu halo propaganda polítiku, labele insulta malu iha palku polítika. Ami mós observa no husu nafatin ba kuadru partidu polítiku sira, ka koordenadór partidu polítiku sira ne'ebé ke mai husi aldeia ka suku, wainhira organiza kampaña, labele fahe atributu partidu polítiku ba labarik ki'ik sira ne'ebé ke Enkuantu sorin seluk, Feliciano Soares, ofisiál advokasia hateten, bazeia ba rezultadu observasaun monitorizasaun ne'ebé sira halo, deskobre partidu boot sira hanesan Fretilin, CNRT, PLP, durante kampaña hahú kedas iha loron 19 fulan Abríl até à data, líder nasionál husi partidu tolu ne'e sempre halo ajitasaun nakonu ho insultus, trata malu no hatún malu. Rezultadu observasaun monitorizasaun ke ami halo, ami deskobre katak primeiru, ida maka violénsia verbál. Partidu boot sira hanesan Fretilin, CNRT no PLP, durante kampaña, hahú kedas iha dia 19 de abril to'o prezente data ne'e, líder nasionál sira husi partidu tolu ne'e sempre halo ajitasaun ne'ebé maka nakonu ho insultus no trata malu entre líder sira. Hodi hatún malu de'it durante kampaña. Ida-ne'e sei la tuur eleitór sira atu bele hatene no komprende didi'ak programa, vizaun no misaun husi partidu nian. Nune'e bele ajuda ita-nia eleitór sira hodi bele hili ho rasionalidade iha eleisaun 21 de maio. Diretór Ezekutivu Fórum ONG rekomenda ba líder polítiku sira, kuadru sira ne'ebé hamriik besik iha lideransa nasionál, ko'alia ho edukativa. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.